संवर ले, ऊंची ऊंची उड़ाने मुस्काने, उस मीठे पल का भरोसा तू कर ले। जिंदगी में कुछ बनो है techno. Techno College of Engineering, Agartala. আসুন, একই ছাদের তলায় সুবিস্তৃত গ্রাহক পরিষেবা উপভোগ করুন। 100% এক্সচেঞ্জ মূল্য যে কোনো জুয়েলার্সের হলমার্কযুক্ত পুরনো সোনার গয়নায়, সঙ্গে প্রতি গ্রামে 100 টাকা ছাড়। 27শে মে থেকে 15ই জুন হীরের গয়নায় life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ discount scheme, GSI IGI পরীক্ষিত গ্রহরত্ন এবং প্রখ্যাত জ্যোতিষ বিশেষজ্ঞদের সঙ্গে পরামর্শ, বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার। এছাড়া তো আছেই সবচেয়ে বৈচিত্র্যময় গয়নার সম্ভার এবং দ্রুততম customised order delivery. সবার সাদর আমন্ত্রণ শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী, ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Well. আপনার ধনসম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 1লা মে থেকে 12ই মে 2024। বিশেষ অফার, প্রত্যেক কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত সোনা ও রূপোর কয়েন। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 300 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, প্রতি 10 গ্রাম রূপোর গয়নার কেনাকাটায় 200 টাকা ছাড়। তাছাড়াও রয়েছে প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে 48টি সোনার কয়েন এবং মেগা লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি স্কুটি অথবা তিনটি সমমূল্যের হীরের নেকলেস জেতার সুযোগ। অফার চলাকালীন সময় বিশিষ্ট হস্তরেখাবিদ দ্বারা হস্তবিচার করুন সম্পূর্ণ বিনামূল্যে। রবিবার খোলা থাকবে শোরুম। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর এবং বিলোনিয়া। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শর্তাবলী প্রযোজ্য। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। যখন কিছুই ঠিক চলছে না, আর একটা ভুল সিদ্ধান্ত নেবেন না। শুধুমাত্র পরীক্ষা। স্বর্ণকমল স্বর্ণবর্ষা, 2রা জুলাই থেকে 3রা August. Mega lucky ড্রতে দুটি স্কুটি, লাকি ড্রতে ষাটটি স্বর্ণমুদ্রা, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড় থাকছে। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্কযুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্কযুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য। पंख मिल जाते हैं ख्वाब वालों को, आड़े टेढ़े जिंदगी संवर ले, ऊंची ऊंची उड़ानें मुस्कानें, उस मीठे पल का भरोसा तू कर ले। जिंदगी में कुछ बनो है techno. Techno College of Engineering, Agartala. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। শুভ রথযাত্রা বিশেষ প্রতিষ্ঠা বার্ষিকী অফার, 1লা থেকে 10ই জুলাই 375 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 15% ছাড় গৃহরত্নের এমআরপির ওপরে। আর সবচেয়ে আনন্দের, প্রতি ক্রেতা বন্ধুর জন্য থাকছে পুরীর জগন্নাথ দেবের আশীর্বাদ ধন্য প্রসাদ। পাশাপাশি আছে 100% এক্সচেঞ্জ মূল্য যে কোনো জুয়েলার্সের হলমার্কযুক্ত পুরনো সোনার গয়নায়, হীরের গয়নায় life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। এছাড়া তো আছেই ত্রিপুরার সবচেয়ে বৈচিত্র্যময় গয়নার সম্ভার এবং দ্রুততম customised order delivery. শুভ রথযাত্রা বিশেষ প্রতিষ্ঠা বার্ষিকী অফার, 1লা থেকে 10ই জুলাই। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর company jewellers, 44 central road, কামান চৌমুহনী, ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Nesani balance tongnani belai nangkukmani. Nesani balance kwmakha hwnkhe chini bagwi phainai kotor jwngjal. Phasalo Mohanpurni Taranagar amchaio 5 minute jorani bisingo 5 lakh buphang bwsa kaimani pandao kok sanani thangwi abo haino kok sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Phainai taldokni bisingo tei 50,000 buphang bwsa kainani bagwi chaitomung naharnai hasteni bolong bedek. Phasalo 5 minute jorao 5 lakh buphang bwsa kaimani pandao koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi abo hai kokno sakha hasteni Forest Minister Animesh Debbarma. Sangrong sal sanja jorani simi hor jorao Churaibari tei Dharmanagar thanani police rok yago manjakha bebagwi khorok 23 Rohingya. Borok jotono Bangladesh ni Rohingya camp ni karwi hasteo phainai rok. Bisi 14 swkango rwjakmani pata jagano project kwtal khlainani hinwi haino segwi naharnani naikha hasteni bolong bedek. Abo haino kok silsamung tisawi hasteni Forest Minister ni thani borokni pata jaga kiphilwi manani bagwi sanmung tisakha Ambasa Bagirot kamini 315 nukhungni bororok. Twima ganani ha kuwakmani kasunani sanmungo pha salo Sunamura Melagor lahar kotor kasulaikha Melagor Indranagar amchaini lukurok. Lahar kotor kasujakmani koktwma mankheno amchaio thangwi soikha Melagor thanani police tei Sunamura bwkhasteni DCM. Tripura AIDS Control Society tei Tripura Journalist Union ni kwthalaijak saktharmung bai pha salo Sukanto Academy o khlaijakha HIV AIDS bemarno twi kaisa workshop panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha Indian Journalist Union ni Secretary Pranab Sarkar tei ICA ni Director Bimbasar Bhattacharjee. Tabuk koktwma sukrubwi. মাননীয় বিদ্যুৎ মন্ত্রীকে। Welcome, welcome, welcome. Ratan Nath, welcome, welcome, welcome. Manik Debbarma, welcome, welcome, welcome. Nesani balance tongnani belai nangkukmani. Nesani balance kwmakha hinkhe chini bagwi phainai kotor jwngjal. Phasalo Mohanpurni Taranagar amchaio 5 minute jorani bisingo 5 lakh buphang bwsa kaimani pandao kok sanani thangwi abo haino kok sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Forest Minister wngwi montri Animesh Debbarma achukthaio achukmani yagulo obono puila phasalo bolong bedekni bwkhaktwi haste gwnangwi khlaijakha mega plantation drive. A salo Mohanpurni Taranagar National Highway lahar ganao kaisa pandani bisingtwi haste beremni o mega plantation drive no chengsawi rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Pandao narwai motom wngwi manjakha hasteni Forest Minister Animesh Debbarma tei hasteni hukbar montri Ratan Lal Nath. Pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Doctor Manik Saha sakha, nesani balance tongnani belai nangkukmani, nesani balance kwmakha hinkhe chini bagwi phainai kotor jwngjal. Thwini mungsa dormo kwrwi wngmani haino buphangni bo kwrwi mungsa dormo hwnwi. আমাদের কিছুদিন আগে আপনারা দেখেছেন মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি এখানে 5ই জুন 2024-এ যখন এখানে পরিবেশ দিবসের পালন হচ্ছিল, উনি একটা স্লোগান দিয়েছেন যে "এক পেড় মাঁ কে নাম", যেটা এখানে বলা হয়েছে। উনি নিজেও সেখানে সে গাছ বৃক্ষরোপণ করেছেন এবং আমরাও কিন্তু সমস্ত আমাদের যারা নেতৃবৃন্দ থেকে আরম্ভ করে সমস্ত ভারতবর্ষে আমরাও কিন্তু সেই কাজটা আমরা করেছি। মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজির যখনই যা স্লোগান যখন দেন, অনেক চিন্তা ভাবনার পর, আমি এর আগেও সব জায়গায় আমি বলেছি যে মেরে মাটি মেরা দেশ, এই ধরনের যে স্লোগান, 75 সীমান্ত গ্রাম বীরোঁ কা নাম, এই যে অদ্ভুত অদ্ভুত স্লোগান উনি সবসময় দিতেন। আমাদের যখন অগাস্টে, 15th অগাস্টে উনি স্লোগান দিয়েছেন যে হর ঘর তিরঙ্গা, যে প্রতিটা জিনিসের কত তাৎপর্যপূর্ণ এবং কত ইম্পর্টেন্ট, গুরুত্বপূর্ণ, সেটা কিন্তু সবসময় আমরা দেখি। এখানে এই বৃক্ষরোপণ কেন করা হচ্ছে? আমি মাঝে মাঝে ভাবছিলাম এখানে বসে, আমি প্রায়ই, আমাদের মাননীয় মন্ত্রী শ্রী রতনলাল নাথ মহোদয় বলেছেন যে ব্লাড ডোনেশনের বিষয়ে, আমি সব জায়গায় গিয়ে বলি যে আমাদের প্রকৃতির থেকে কিন্তু অনেক কিছু শেখার আছে, কারণ ecological balance is very important for us. আমরা এই ভারসাম্য রক্ষা আমাদের প্রতিনিয়ত আমাদের করা উচিত। ইমব্যালেন্স হলেই মুশকিল। একটা বাইসাইকেল চালাতে গেলে এই ব্যালেন্স করে যদি আপনি বাইসাইকেল চালাতে পারেন নিজের জীবন যুদ্ধেও, তাহলে কিন্তু সাইকেল চালাতে পারবেন, আদারওয়াইজ আপনি কিন্তু অ্যাক্সিডেন্ট হয়ে যাবে, পড়ে যাবেন আপনি। তো এদের থেকে অনেক কিছু শেখার আছে। রক্তের কোনো ধর্ম হয় না। রক্তের কে, এটাকে মুসলমানের রক্ত, নাকি এটা বুদ্ধিস্টের রক্ত, না হিন্দুর রক্ত, ইহুদির রক্ত, কেউ বলতে পারবে না সেটা। এখানেও আমরা যদি গাছকে আমরা দেখি, এই গাছ এটা কি হিন্দুর গাছ, না মুসলমানের গাছ, না এটা কি ট্রাইবাল গাছ, না এটা নন ট্রাইবাল গাছ, এরকম না। মানে এইগুলোর প্রকৃতির থেকেও কিন্তু আমাদের অনেক শিক্ষার আছে যে আমরা মানুষ এবং প্রকৃতির প্রতিটা জিনিস ওদের থেকে কিন্তু আমাদের শেখা উচিত। এবং এই বৃক্ষরোপণে আমার মনে আছে কিছুদিন আগে আমাদের এখানে আমাদের প্রভারী আছেন, উনি একদিন এসেছিলেন, কথায় কথায় বলছিলেন, দিল্লির থেকে এসে বলছিলেন যে आप लोग हम लोगों से 10 साल ज़्यादा जियोगे। আমি বললাম, কেন? বলে, দিল্লির যে অবস্থা, আমাদের মনে হচ্ছে এখানে বেশি দিন, এত পলিউশন ওখানে, মানে সেই তুলনায় ওনারা এখানে এসে মনে হচ্ছে যে পিওর অক্সিজেন যাকে বলে, সেই অক্সিজেন ত্রিপুরাতে এসে এত আমাদের চারিদিকে গাছপালা দেখে ওরা অভিভূত, সবাই ভালোবাসে। এবং এখানে নর্থ ইস্টের মধ্যে ত্রিপুরার স্থান কিন্তু উল্লেখযোগ্য স্থান নিয়েছে। আমি মাননীয় বনমন্ত্রী মহোদয়কে আমি বলবো, মাঝে মাঝে যখন খবর আসে যে বিভিন্ন জায়গায় এই বনদস্যুদের কারণে বন কেটে ফেলছে, এর দিকে আমাদের সরকার কোনো অবস্থায় মানে এগুলোকে আমরা মান্যতা দেই না। যেভাবে হোক ওদেরকে আমাদের ধরতে হবে, চিহ্নিত করতে হবে। এখানে ফরেস্টের অফিসারগণ আছেন, আমি বলছি ওনাদেরকে, এটাকে কোনো অবস্থায় কিন্তু আমরা সেটাকে মেনে নেব না। Pandani puila bwkhakno nukhung kwrwi hut malkhung bai khe Mohanpurni Taranagar amchaio thangwi sogwimani yagulo National Highway laharni khakni bwkhakno buphang bwsa kaikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, hasteni Forest Minister Animesh Debbarma tei hasteni hukbar montri Ratanlal Nath. বন মহোৎসব পালন করুন। বন দপ্তর কর্তৃক আয়োজিত বন মহোৎসব পালন করুন। স্বাগতম, স্বাগতম। মোহনপুর বনমন্ত্রী আপনাকে স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। Mohanpurni simi Somirni kokthum chini khorang. Phainai taldokni bisingo tei 50,000 buphang bwsa kainani bagwi chaitokmung naharnai hasteni bolang bedek. Phasalo 5 minute jorao 5 lakh buphang bwsa kaimani pandao koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi abo hai kokno sakha hasteni Forest Minister Animesh Debbarma. Welcome, welcome, welcome. Ratan Nath, welcome, welcome, welcome. Porimal Debbarma, welcome, welcome, welcome. Phasalo bolong bedekni bwkhaktwi haste gwnangwi khlaijak mega plantation drive. Asalo Mohanpurni Taranagar National Highway lahar ganao kaisa pandani bisingtwi haste beremni o mega plantation drive no chengsawi rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Pandao naroi motom wngwi manjakha hasteni Forest Minister Animesh Debbarma tei hasteni hukbar montri Ratanlal Nath. Pandao koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi hasteni bolong montri Animesh Debbarma sakha, forest land ni bolongni buphang tanjakmani bagwino chini hasteni nobar twibar tei tungmario nukjakha swlaijakmung. Aboni bagwino buphang waphang kwrwi bukcha forest land jaga thaio buphang bwsa kainani uansukmung naharmani haste bolong bedek. Phasalo 4 minute jorao kaijakha 5 lakh buphang bwsa. Phainai taldokni bisingo tei 50,000 buphang bwsa kainani bagwi chaitokmung naharnai hasteni bolong bedek hwnwi. আজকে আমি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে অশেষ ধন্যবাদ জানাচ্ছি। ওনার গাইডেন্স এবং ডাইরেকশনে আজকের এই 5 লক্ষ 5 মিনিটে ট্রি প্ল্যান্টেশন ইতিমধ্যেই শেষ হয়ে গেছে। এখানে যারা উপস্থিত আছেন, আপনাদের অবগতির জন্য জানাচ্ছি, BSF, CRPF, Indian Army, all schools, banks, আমাদের সমস্ত রেঞ্জ অফিসার্স রাজ্যের সর্বত্রই আজকে 5 মিনিটের মধ্যে 5 লক্ষ বৃক্ষরোপণ আমরা করতে পেরেছি। এবং এই 5 লক্ষ 5 মিনিটে বৃক্ষরোপণ করার একমাত্র উদ্দেশ্য হলো আমাদের বনকে রক্ষা করা। আমরা সবাই জানি যে প্রতিদিন বিশ্বের মধ্যে 2 লাখ একর জমি বনের যে জঙ্গল সেটা শেষ হয়ে যাচ্ছে এবং পৃথিবীতে যে এত গরম, গ্লোবাল ওয়ার্মিং, এই গ্লোবাল ওয়ার্মিংয়ের মুখ্য কারণ হলো যে ফরেস্ট এরিয়া এটা ডেস্ট্রয় হচ্ছে এবং এটা ধ্বংস হচ্ছে। 10% of the reasons are believed to be because of deforestation. Pandani puila bwkhakno Mohanpurni Taranagar National Highway laharni khaknwi bwkhakno buphang bwsa kaikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, hasteni Forest Minister Animesh Debbarma tei haste hukbar montri Ratan Lal Nath. ঠিক আছে, ঠিক আছে, এক সাইড ছাড়েন। Mohanpurni simi Somirni kokthum, Chini Khorang. Sangrong sal sanja jorani simi hor jorao Churaibari tei Dharmanagar thanani police rok yago manjakha bebagwi khorok 23 Rohingya. Borok jotono Bangladeshni Rohingya campni kharwi hasteo phainairok. Khaksa phaising hasteo salbrumno choya borderni bera sichigwi chaya lama twi phatar hani borok hapaimani. Abo hai kheno tei khaksa phaising choya hasteo dalalrokni yak romwi kubun hani Rohingya phaimani. Abono karwibo CAA ni kerong bai khe sai sai phatar hani bororok manani thangwi tongo tabuk India hani citizenship. Paithago kwmanani phaising thangwi sogwinai o hani bwsarokni bosong, abo tei sanani kokthai se kwrwikha. Sangrong sal sanja jorani simi hor jorao Churaibari tei Dharmanagar thanani police rok yago manjakha bebagwi khorok 23 Rohingya. Borok jotono Bangladeshni Rohingya campni kharwi hasteo phainairok. Koktwmao sawi mankha, sangrong sal sanja jorao phatar hasteni phainai khungsa bus malkhungo naitugwi manjakha khorokba Rohingya. Borok khorokbano Bangladesh Cox's Bazar Rohingya campni refugee. সন্ধ্যার জাস্ট আগে আমাদের চুড়াইবাড়ি থানার সামনে যে রেগুলার চেকিং হয়, ওখানে TR, TR না, সরি, ML 05 T 8382 একটা বাস, যাত্রীবাহী বাস, ওটাতে চেকিং করার সময় এখানে সাতজন, ওরা টোটাল সাতজন ছিল। তার মধ্যে তিনজন মহিলা, দুজন শিশু আর দুজন পুরুষ। তাদেরকে দেখে পুলিশের সন্দেহ হয়। তারপর ওদেরকে জিজ্ঞাসাবাদ করে, তারা বলে দেয় তারা বাংলাদেশ থেকে এসেছে, ওরা হায়দ্রাবাদ যাবে। তারা কোনো বৈধ কাগজপত্র দেখাতে পারেনি। তারপর আমরা ওদেরকে থানাতে নিয়ে আসি। কতজন স্যার রয়েছে? মোট সাতজন, তার মধ্যে মহিলা তিনজন, শিশু দুজন আর পুরুষ দুজন। কি নাম স্যার তাদের? পুরুষ যে আছে আব্দুল ইলাহি, আর একজন আছে আব্দুল শুক্কর। আর মহিলাদের নাম হচ্ছে রমিদা বেগম, রোজিনা বেগম আর সকিনা বেগম। শিশু দুজন কি মেয়ে শিশু না ছেলে শিশু? মেয়ে শিশু, একজনের বাচ্চা। ওরা কোথা থেকে এসছে স্যার? তারা আমাদের যে প্রিলিমিনারি ওদের যারা ইন্টারোগেশন করা হয়েছে, ওরা বলেছে যে বাংলাদেশ কক্সবাজারে ওদের রোহিঙ্গা ক্যাম্প আছে, ওই ক্যাম্প থেকেই ওরা এসেছে। ওরা হায়দ্রাবাদে রোজগারের উদ্দেশ্যে যাচ্ছে। ওরা নাকি হায়দ্রাবাদে আরও একবার গিয়েছিল। তো পুরা আমাদের এখনো তদন্ত শুরু হয়েছে, বাকিটা তদন্তে চলে আসবে। Abo hai kheno sangrong sal horo Dharmanagar ISBT bisingo manjakha tei khorok 16 refugee. Borok bo jotono Bangladesh ni dal bidal Rohingya camp ni kharwi phaimani. Phasalo borok khorok 23 Rohingya no dorbar nogo tisaka police. উপর দিকে, কাঁটাতারের উপর দিকে। Bureau Report, Chini Khorang. Bisi 14 swkango rwjakmani pata jagano project kwtal khlainani hinwi haino segwi naharnani naikha hasteni bolong bedek. Abo haino kok silsamung tisawi hasteni Forest Minister ni thani borokni pata jaga kiphilwi manani bagwi sanmung tisaka Ambasa Bhagirath kamini 35 nukhungni bororok. Laithanai bisi 14 swkango Ambasa bwkhasteni Bagirot kamini 315 nukhungno demarcation khlai rwjakmani pata jaga. Aboni yagulo baksa baksa bororok borokni pata jagao khlaikha rubber buphang tei kubun buphang waphangrok. Abo haikheno baksa baksa lukurok khe rubber buphang kainani hwnwi loan naharwi pata jagani bolongno hogwi sap khlaijak. Phiyaba abo hai jorano Bagirot amchaini a bolongo kwtal project khlainani hwnwi kamini lukurokno rubber buphang kainani kasukha bolong bedekni adongrok. Aboni bagwi uanama tei kwbangmao kwlaiwi khadujak laikha amchaini joto lukurok. Abo haikheno phasalo bolong bedekni wngwi samung khlainani thangnai labour rokno samungni kiphilwi rohorkha amchaini lukurok. Bisi 14 swkango rwjakmani pata jagano project kwtal khlainani hwnwi haino segwi naharnani naikha hasteni bolong bedek. Abo haino kok silchamung tisawi hasteni forest minister ni thani borokni pata jaga kiphilwi manani bagwi sanmung tisakha Ambasa Bagirot kamini 315 nukhungni bororok. Ani khe mo hai do ani pata jaga hinwi rimani ba, hwnkhe ang omo bagan khainai hinwi hok baikha. Bera rok dumkha, hakor rok khurkha ang oro 3-4 lakh khorcho khaikha ang o jaga. Hinkhe o bisingo tabuk poisa rok phaiwi borok tamo chara kainai hinwi borok se kamla rok lagok lai tongkha jaga o. Hinkhe obono chwng tabuk tamo khaimanai poisa rok bai hinwi chwng tabuk bong kamla rokno bo chwng tabuk phirogwi rohorkha. Phaikha kamla rok bo tini chara rok tubui kainai project khainai rok hinwi phaikha hinkhe chwng borokno project rok khainai riliya phirogwi rohorkha chwng objection riwi. Hinkhe poisa no nihimani poisa bo tabuk chwng busy chwng tabuk phaimaya hin sao. Abo chwngno to forest department hoite thika chini i para to Empur Sora, Bogirot para. Agen theke no record tongo, forest department no tongo record. Lai chini Raipasa bata ponchayat khlaio. Eklai chwng 14 bosor wngkha chwngno kagoj potro rikha. Jar jar jaga phunukha, tosil hapkha, rai hapkha, forester hapkha, habwi chwngno dokhol rikha. Haliba abo usuk twi, usuk twi ani dokhol wngkha, asuk twi dokhol ni borok sima bui bui thaka. Uttoro sabo, dokkino sabo, poschimo sabo, pubo sabo, abo jotono map bui tlangkha, abo tosil rok. Eklai oto 14 bosor kakha chwng dokhol khlai tong. Eklai ta khlai simi ta 2 bosor dura borok phaiwi bagan khlainani khlainani hinwi bagan jaga huk chaban jaga rogo kaisano naio. Omo ta bara bara bagan khlaimani o rubber bagan rokno tanani hinwi salaio. Alai rubber kainani naimani objection riwi borok chara kainani. Eklai chwngno kagoj potro si rijak. Patta rikha, demarcation rikha. Abo to tamkhe tamsa, borok tamo aida dui nambari, ari. Alai norok je sung to sramani ya ble, norok borok sramai rikha kagoj potro. Alai to sung to niji sramai ya ble abo. Borok office hoite rikha suno. Eklai borok tabuk ulta pulta kok sao. Ha? Abo khalai kagoj ki tana rikha ba? Abo to forest department DFO ni soi tongo, ranger ni soi tongo, tosil ni tongo, SDM ni bo tongo, o demarcation o. O demarcation to tabuk tongo, phunuk mano, buko taisingo bukna. Eklai chwng je oto bosor dere 14 bosor, 15 bosor kai tongkha chwng. Iro to chwng bosobas khlaimano onek bosor kai tongkha chwng. Forester no, forester bagan khlai phuru chwng tongo, oro tongo. Aphuru saka untwi kai di, untwi ta kai di chwng objection ri tonjak para bo oro no ani. Bisi saila, bo hatai ano koi ang sai tong. Eklai chwng oto bosor dere oro dokhol khlai jai, rikha kagoj potro rikha, chwng dokhol rikha chwngno. Tabuk phai himba abo dui number si, nokol si. Ari, halai norok i kagoj tana rikha ba suno. O sorkar, je sorkar no bai CPM bujiya, Congress bujiya, suno to rikha ble norok. Sung to maya abo. Halai sung tabuk tama karoni sung tabuk bo sini bo dui number wngba. Amchaini lukurokni koimungno khwnamani yagulo tamo sak tharmung nahano tabuk haste bolong bedekni montri Animesh Debbarma. Abono no khatungwi naisinglaijak tabuk Bagirot amchaini tong kosong lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Twima ganani ha kuwakmani kasunani sanmungo pha salo Sunamura Melagor lahar kotor kasulaikha Melagor Indranagar amchaini lukurok. Lahar kotor kasujakmani koktwma mankheno amchaio thangwi soikha Melagor thanani police tei Sunamura bwkhasteni DCM. Sal kolokma jora romwi Gumoti twima ganani ha kuwakmani bagwi nukhung kwmanani nangkha Melagor Indranagar amchaini kwbangma lukurok. Abo haikheno phainai salo kwmanai teibo kwbangma lukurokni nukhung. Yaksi hapang tongmani jorani simi Gumoti twima ganani ha kuwakmani kasunani bagwi sanmung tisawi phaimani amchaini lukurok. Phiyaba yaksi hapangbo khlailiya tei tabukni BJP hapangbo amchaini lukurokni sanmungno supungwi rwliya. Aboni bagwi belaino kha dulaijak amchaini joto lukurok. Paithago tei mungsa lama nuhurjakya wngwi twima ganani ha kuwakmani kasunani sanmungo pha salo Sunamura Melagor lahar kotor kasulaikha. Melagorni Indranagar amchaini lukurok. Lahar kotor kasujakmani koktwma mankhano amchaio thangwi soikha Melagor thanani police tei Sonamura bwkhasteni DCM. এখানে মূলত অবরোধ হইছে আজকে দীর্ঘদিন ধরে একটা সমস্যা আছে, তারা নদীর পাড়ের বাড়ি বোল্ডার দিব দিব কইয়া আজকে মনে হয় 20 বছর ঘুরাইতে আছে। এই সরকার, এই সরকার, কোনো সরকারে কোনো কুল কিনারা করছে না। আজকে অনেক দিন যাবত এইদিকে বাড়ি করে, ওইদিকে বাড়ি করে, এই আস্তে আস্তে, আস্তে আস্তে ঘুরতে ঘুরতে এখন পুরা নদীর মাঝখানে বাড়ি করে গেছে গা। আর এমন এনে সব কৃষি প্রধান এলাকা, এনে এমন কেউর ক্ষমতা নাই যে এনতে যাইয়া আরেকখানে তো জায়গা কিনা বাড়ি করব। আজকে দীর্ঘদিনের সমস্যা এটা, কিন্তু সিপিএম সরকার আসলে ওই সরকার দিব দিব কইতে কইতে আইছে বিজেপি সরকার, বিজেপি সরকার আজকে 9 বছর, 10 বছর ঘুরাইতে আছে। এই বোল্ডারের কোনো পর্যন্ত কোনো দেয়া নাই। আজকে তার কারণে এখানে এই এলাকার জনগণ এই রাস্তা অবরোধ করছে, তারা বাঁচতে চায়। আচ্ছা, এটা নদীতে না যাইয়া বাঁচতে চায়। এটা নিয়ে একটু বাঁচানোর ব্যবস্থা আপনারার মাধ্যমে আধিকারিকদের কাছে পৌঁছাইয়া দেন, যেহেতু অতি সত্বর এই বোল্ডার দিয়া এনের এই লোকগুলাকে এই নদীর গর্তে যাওয়ার থেকে বাঁচাইতে পারে। আচ্ছা। যেমন হোক, আপনারার কাছে বিনীত অনুরোধ, আপনারা উপরের আধিকারিকের কাছে এটা পৌঁছাইয়া দেন, যাতে এই এলাকার লোকজন সুস্থভাবে বাঁচতে পারে। সমস্যাটা আজকে মনে করেন 35-40 বছর এইভাবে যাইতে। এই 40 বছরে একবারও আপনাদের কোনো এই যে বোল্ডার ফালানোর কোনো ব্যবস্থা কইছে বোল্ডার দিব, কইছে বোল্ডার দিব, কয়েকবার করে বাজেট নিছে, মাইপা গেছে, সবকিছু দেখিয়া গেছে, বাজেটও করে গেছে। কোনোদিন এই বাজেটের ভিতরে আমরা একটা বোল্ডারে এইটুকু একটা ফাঁকাও দেখিনি। কিন্তু আমরা বাড়ি ঘর সম্পদ সব যাইতে গেছে। এখন কি চাইতেছেন আপনারা? এখন চাইতেছি যে আমরা কি করব, আমরা থাকার বা আমরা যে এই ভারতবর্ষের একটা বাসিন্দা, তো কি করব আমরা, আমরা একটা সান্ত্বনা দিয়ে যাক। Paithago DCM amchaini lukurokno kok rwmani bai lahar kasumung rosai naharkha amchaini lukurok. Aboni yagulo lahar twi chengphirkha thanglaisu. Bureau Report, Chini Khorang. Tripura AIDS Control Society tei Tripura Journalist Union ni kwthalaijak saktharmung bai pha salo Sukanto Academy o khlaijakha HIV AIDS bemarno twi kaisa workshop panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha Indian Journalist Union ni Secretary Pranab Sarkar tei ICA ni Director Bimbasar Bhattacharjee. একযোগে অনেক কিছু জানব। জানাই শ্রী বিপুল ভৌমিক মহাশয়কে। সহ্য করেছেন নানা সময় নানাভাবে বাপের বাড়ি এবং শ্বশুর বাড়িতে, এমনকি ওষুধ নির্মাণ করে সামাজিক মাধ্যমে প্রায় 3 লক্ষ ভিউ ইতিমধ্যেই পাওয়া শ্রী বিরাট রায় চৌধুরীকে আমরা HIV AIDS bemar tei HIV AIDS Act 2017 kerongno twiwi pha salo Tripura AIDS Control Society tei Tripura Journalist Union ni kwthalaijak saktharmung bai Sukanto Academy o khlaijakha kaisa workshop panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha India Journalist Union ni Secretary Pranab Sarkar tei ICA ni Director Bimbisar Bhattacharjee. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha Indian Journalist Union ni Secretary Pranab Sarkar tei ICA ni Director Bimbisar Bhattacharjee. Manjakha Tripura AIDS Control Society ni Project Director Samprita Dotto, Sakham Bedekni Secretary Doctor P K Chakraborty, Director Doctor Sanjeev Debbarma akosong. আজকে যিনি প্রারম্ভিক বক্তব্য রেখেছেন project director, উনি বলেছেন যে সচেতনতার জন্য। তা আমি একটু রেফার করি যে সাংবাদিকরা যারা আজকে এখানে এসছেন বা সারা রাজ্যের সাংবাদিকরা, ত্রিপুরা রাজ্যের যে এইডস, এইচআইভির ইনফেকশনের যে সিচুয়েশন আজকে এসে দাঁড়িয়েছে, সেটা সাংবাদিকরা সবাই কম বেশি জানেন এবং কিভাবে হচ্ছে, কোথা দিয়ে হচ্ছে, কি বিস্তৃতি এটার, এটা মোটামুটি অনেকে জানেন। কিন্তু এখন যেটা দরকার, আমার ব্যক্তিগতভাবে মনে হয়, এখন হলো করণীয় কী। এবং আজকে যদি আপনি দেখেন, ত্রিপুরার পরিস্থিতি কিন্তু খুব ভয়ানক। খুব ছোট রাজ্যে আমরা থাকি, প্রান্তিক রাজ্যে আমরা থাকি, কিন্তু এইচআইভি এইডসের যে সংক্রমণ, এটা কিন্তু খুব ভয়ানক। একটা সময় এই সংক্রমণের হার যা ছিল, এর থেকে আমার মনে হয় বহু গুণ আজকে বেড়ে গেছে। কলেজ স্তরে পর্যন্ত আজকে এইচআইভি সংক্রমণ পৌঁছে গেছে। এর জন্য মূল যে জিনিসটা, সেটা হলো ড্রাগস, এটা আমরা সবাই জানি। এটার জন্য এখন একদম অ্যাপ্রোপ্রিয়েট সময় এসে গেছে যে সাংবাদিকরা আজকে এখানে শুধু সচেতন হবেন, এখান থেকে ফিরে যাবেন, ফিরে গিয়ে আপনারা আবার আগের কর্মজীবনে ফিরে যাবেন, এগুলো করলে হবে না। গিয়ে এখান থেকে যারা আপনারা যাবেন, গিয়ে আপনারা নিজেরা দায়িত্ব নিয়ে ওই এলাকাতে কাজটা করতে হবে, যাতে ড্রাগসটা বন্ধ হয়, যাতে দেখবেন ড্রাগসটা যদি বন্ধ করা যায় যুবকদের মধ্যে, দেখবেন এইচআইভি সংক্রমণটা ধীরে ধীরে কমে আসছে। এবং ড্রাগসটা কিন্তু আজকে ভয়ানক পর্যায়ে ত্রিপুরাতে চলে যাচ্ছে যুব সমাজের মধ্যে। এবং আমরা জানি যে এইচআইভি সংক্রমণ বা ড্রাগস যেটা, এটা আজকে মহিলাদের মধ্যেও সংক্রমিত হচ্ছে। এটা কিন্তু আগামী দিনে যদি এইভাবে চলতে থাকে, তাহলে কিন্তু এটা নিয়ন্ত্রণহীন অবস্থায় চলে যাবে। আমরাও আগরতলা সব ক্লাব মিলে আমরা একটা আগরতলা ক্লাব ফোরাম আমরা বানিয়েছি, 120-30টা ক্লাব আমাদের সাথে একসাথে আছে। আমরাও এই কাজটা আমরা করি, এই কাজটা আমরা করে থাকি, বিভিন্ন এলাকাতে করে থাকি। কিন্তু সারা রাজ্যে যদি এটাকে কমানো না যায়, যে বিশেষ করে যারা জম্পুইজলার দিকে বা কাঞ্চনপুর, দশদার দিকে যারা থাকেন, ওনারা যদি দায়িত্ব নিয়ে যদি, আপনারা যদি ওইখানে ছোট ছোট যদি শিবির করতে থাকেন এবং ইউনিয়নের যারা কর্মকর্তা আছেন, আমি মনে করি যে ইউনিয়নের আজকে যারা সাংবাদিকরা অন্তর্ভুক্ত আছেন, সারা রাজ্যে প্রায় 80% সাংবাদিক, 80 থেকে 90% সাংবাদিক ইউনিয়নের সদস্যভুক্ত আছেন। আপনারা যদি সবাই যদি এই ড্রাগস এবং এইচআইভি ইনফেকশনের উপর যদি ছোট ছোট ক্যাম্প যদি আপনারা করতে পারেন, ওই স্থানীয় লেভেলে যদি করতে পারেন এবং ওইখানে যারা স্থানীয় প্রশাসন আছে তাদেরকে যদি আপনারা কাজে লাগাতে পারেন, তাহলে দেখবেন যে অনেকটা ওই অ্যাওয়ারনেসটা গড়ে উঠবে, ওই জায়গাতে অ্যাওয়ারনেসটা গড়ে উঠবে। এই জায়গাতে আমার আবেদন থাকবে, যারা ইউনিয়নের যারা লিডারশিপ আছেন, সাব ডিভিশনের যারা আজকে লিডারশিপ এসছেন, এই লিডারশিপ আজকে নিতে হবে আপনাদের এই কাজটার জন্য। প্রথম অগ্রাধিকার দিয়ে লিডারশিপ আপনারা এগিয়ে আসতে হবে, ওই এলাকাতে কাজটা করতে হবে। আমাদের মানব সভ্যতার যে কয়েকটা ডিজাস্টারাস জিনিস আসতে পারে বা অলরেডি এটা নিয়ে এপ্রিহেনশন আছে বা অনেক দেশের মধ্যে সাফার্ড হয়েছে, তার মধ্যে এইডস একটি অন্যতম। প্রকৃতপক্ষে যে বিশ্বব্যাপী যে ডেভেলপমেন্টাল যে ইনিশিয়েটিভ, সেই ইনিশিয়েটিভের মধ্যেই হিন্ড্রেন্স তৈরি করার মতো ক্ষমতা এই এইডসের আছে, এইচআইভি এবং তার পরবর্তীকালে এইডসের মধ্যে আছে। এখন এটা নিয়ে এখানে বিস্তৃতভাবে আলোচনা করা হবে। আমরা যারা সিভিল কম্পারেটিভ, আমরা যারা টেকনিক্যাল বিষয় সম্পর্কে অবগত না, তাদেরও যেরকম আমরা প্রিলিমিনারি আইডিয়া থেকে যেটা জানি, তার মধ্যে হচ্ছে গিয়ে যে যতগুলো আমরা তার রেসপন্সিবল বা ফ্যাক্টর বলি, তার মধ্যে একটা হচ্ছে গিয়ে ওয়াইড স্প্রেড যে lack of awareness, সবচেয়ে বড় কথা সচেতনতার অভাব, এটার মধ্যে একটা অন্যতম কারণ। সেকেন্ড যদি আমরা বলি, একটা তিনটা ট্রায়াঙ্গেলের মতো ইস্যু এই কনসেপ্টের সঙ্গে জড়িত। একটা হচ্ছে গিয়ে ডিনায়াল, আরেকটা হচ্ছে গিয়ে একটা stigma as well as the discrimination। সামাজিক চ্যুতি থেকে আমাদের মধ্যে একটা ডিনায়ালের যে টেন্ডেন্সি কাজ করে, এটাও তার ক্ষেত্রে একটা অন্যতম কারণ বা বাধা। এবং আমাদের রাজ্যে না হলেও অনেক জায়গাতেই সারা বিশ্বেও যে তার মধ্যে যে জেন্ডার ডিসক্রিমিনেশন আছে, লিঙ্গ বৈষম্য, তার সঙ্গেও এটা অঙ্গ প্রত্যঙ্গ মানে জড়িত। Pandao HIV AIDS bemar tei HIV AIDS Act 2017 kerongno twiwi kok narakha Tripura AIDS Control Society ni Project Director Somapreta Dutta tei sakham bedekni Director Doctor Sanjeev Debbarma. Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Khulumkha jotono no, Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno no ani kha kaham yapharo. O Swarna Akshay no twi. Phaini 1st May ni simi 11 May jora norokni bagwi offer chengwi rwjaknai. Swarna Kamal ni Udaipur tei Agartala showroom o. O offer o tongnai rangchak paithani 300 off tei diamond paithani per gram 100 off tei logeo tongnai 100% making charge o. Mega lucky draw o tei lucky draw o tongnai rangchakni necklace tei rangchakni puisa tei bumper offer o tongnai diamond ni ring. Aibrumno tongnai rangchakni coin tei sokat bo rwjaknai. Phaidi hinkhe jotono no lamsogo. Hambai. আসুন, একই ছাদের তলায় সুবিস্তৃত গ্রাহক পরিষেবা উপভোগ করুন। 100% এক্সচেঞ্জ মূল্য যে কোনো জুয়েলার্সের হলমার্কযুক্ত পুরনো সোনার গয়নায়, সঙ্গে প্রতি গ্রামে 100 টাকা ছাড়। 27শে মে থেকে 15ই জুন হীরের গয়নায় life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ discount scheme, GSI IGI পরীক্ষিত গ্রহরত্ন এবং প্রখ্যাত জ্যোতিষ বিশেষজ্ঞদের সঙ্গে পরামর্শ, বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার। এছাড়া তো আছেই সবচেয়ে বৈচিত্র্যময় গয়নার সম্ভার এবং দ্রুততম customised order delivery. সবার সাদর আমন্ত্রণ শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী, ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। Pani sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. NESA ni balance tongnani belai nangkukmani. NESA ni balance kwmakha hinkhe chini bagwi phainai kotor jwngjal. Phasalo Mohanpurni Taranagar amchaio 5 minute jorani bisingo 5 lakh buphang bwsa kaimani pandao kok sanani thangwi abo haino kok sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Phainai taldokni bisingo tei 50,000 buphang bwsa kainani bagwi chaitomung naharnai hasteni bolong bedek. Phasalo 5 minute jorao 5 lakh buphang bwsa kaimani pandao koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi abo hai kokno sakha hasteni Forest Minister Animesh Debbarma. Sangrong sal sanja jorani simi hor jorao Churaibari tei Dharmanagar thanani police rok yago manjakha bebagwi khorok 23 Rohingya. Borok jotono Bangladesh ni Rohingya camp ni kharwi hasteo phainai rok. Bisi 14 swkango rwjakmani pata jagano project kwtal khlainani hinwi haino segwi naharnani naikha hasteni bolong bedek. Abo haino kok silsamung tisawi hasteni Forest Minister ni thani borokni pata jaga kiphilwi manani bagwi sanmung tisakha Ambasa Bagirot kamini 35 nukhungni bororok. Twima ganani ha kuwakmani kasunani sanmungo phasalo Sunamura Melagor lahar kotor kasulaikha Melagor Indranagar amchaini lukurok. Lahar kotor kasujakmani koktwma mankheno amchaio thangwi soikha Melagor thanani police tei Sunamura bwkhasteni DCM. Tripura AIDS Control Society tei Tripura Journalist Union ni kwthalaijak saktharmung bai phasalo Sukanto Academy o khlaijakha HIV AIDS bemarno twi kaisa workshop panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha Indian Journalist Union ni Secretary Pranab Sarkar tei ICA ni Director Bimbasar Bhattacharjee. Tabuk koktwma sukrubwi. Panchayat chongmarino bwskango tonwi Phasalo Rajakhor Agulini Bhagat Singh Hostel-o BJP haste committee ni joto adong tei mondol committee ni adongrokno twiwi khlaijakha kaisa koksa panda. Koksa pandao manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee tei Jishnu Debbarma. আমি একটা বাংলা গান। মনে পড়ে রবি। প্রতিকৃতিতে পুষ্পাঞ্জলি দিয়ে শ্রদ্ধা জানাবো। A salni kokthum pandao panchayat chongbario candidate sai naharnani samung bwtangno twiwi salaijakha koklam. Koksa pandao BJP ni haste ojomarokno karibo manjakha BJP ni joto montri tei MLA rok. A salni kokthum pandao tamo tamono twiwi salaijakha koklam, abono twi sai khwna rwkha BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee. আমি অনুরোধ করব মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী তথা আমরা দেখুন, ইতিমধ্যেই আপনারা অবগত আছেন যে আমাদের এই এক দুই দিনের মধ্যে হয়তো নির্বাচন কমিশন দ্বারা আমাদের ত্রিস্তর পঞ্চায়েত নির্বাচনের দিনক্ষণ ঘোষণা করা হবে। আর এই ত্রিস্তরীয় যে পঞ্চায়েত নির্বাচন, সেই নির্বাচনে আমরা কিভাবে লড়াই করব, আমরা কিভাবে পার্টিসিপেট করব, কিভাবে অংশগ্রহণ করব, তার সুবিস্তারিত বৈঠক গত কিছুদিন ধরে আপনারা দেখছেন যে আমরা দফায় দফায় আমরা আমাদের নেতৃত্বদের সঙ্গে বৈঠক হচ্ছে। এবং আজকে এখানে আমাদের বিভিন্ন মণ্ডল, যারা মণ্ডল সভাপতি, জেলা সভাপতি এবং যারা এই নির্বাচনে অংশগ্রহণ, মানে নির্বাচনকে পরিচালনা করবেন, তাদের নিয়ে এবং বিধায়ক, বিধায়িকা থেকে শুরু করে রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী থেকে শুরু করে আমাদের সংগঠন মন্ত্রী রবীন্দ্র রাজুজিও উপস্থিত ছিলেন। আমরা একটা বৈঠক আমরা করেছি এবং বৈঠকের মূল লক্ষ্য হলো যে আমাদের স্ট্র্যাটেজি কি হবে, আমাদের পলিসি কি হবে, আমরা প্রার্থী কিভাবে চয়ন করব, সেই ব্যাপারে সুবিস্তারিত এখানে আলোচনা হয়েছে। এবং এই আলোচনার মাধ্যমেই আগামী দিন এই পঞ্চায়েত নির্বাচন ডিক্লেয়ার হলেই আমরা প্রার্থী তালিকা ঘোষণা করব এবং আমরা নির্বাচনের জন্য প্রস্তুত থাকব। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Kaisi musukno khobwi khungnwi musuk rwkanai malkhungno kasukha BSF ni 179 battalion ni jawan rok. Abo hai kheno khoroknwi musuk baniya khlainai rokno kasukha BSF. Romjaknai khoroknwi musuk baniya khlainai rokni mung Liquor Ali tei Islam Uddin. O khoroknwi musuk baniya khlainai rok chaya lama tei Tripura hasteni musukno Bangladesh o twlangwi thangwi phalwi rwimani kok silsamung. Sangrong salo borokno kasunani thangwi BSF ni jawan rokno chopropnani chaithokha borokni nokni bwrwi bwsarok. Phiyaba joto kebengmungno norwi paithago manjakmani musuk tei malkhungrokno camp bisingo twlangwi thangkha BSF jawan rok. Paithago pha salphungo borokno Dharmanagar thanani police rokni yago yapharwi rwkha BSF jawan rok. Bureau Report, Chini Khorang. Bwsarokno twi yoknani phwrwngnani thangwi sak baithangno twiyo kwlwgwi thwikha bwsa khoroknwini bupha. Bini mung Somiron Sil, patimung phasal sarigo Komolpur thanani Kalibari amchaio. Amchaini lukurokni khakamung swimming khlai tongmani jorao stroke wngwi thwikha hwnwi. Yang tei khaksa phaising phasalni sarigo musuk nainani thangwi yakungo dwkhwi kwchaui kwlaimani yagulo yakung bai thangkha thwinai Somiron Silni buma. Patimungni yagulo belai kha khamlaijak tabuk bini nukhungni bororok. যে বিকাল আনুমানিক 5টার সময়, হ্যাঁ, ছোট ছেলে এবং বড় ছেলে নিয়ে সাঁতার শিখাতে গেছে থানা, দিঘির। নগর পঞ্চায়েতের দিঘি। তার নাম কি? সমীরণ। বাবার নাম? বাবার নাম লেট বীরেন্দ্র। হ্যাঁ। দুই ছেলেকে সাঁতার শেখাতে গিয়ে এরপর কি হলো? তারপরে আমরা খবর পেলাম, ফোন পাইয়া গেছি, গিয়া তো এখানে নাই, হাসপাতালে এসে করছি। সাঁতার দিয়া, মানে, শিখাইতে গিয়া এবার গেছে সাঁতরাইয়া, আইবার সময় স্ট্রোক করে, না, শ্বাসকষ্ট হয়ে গেছে, সেটা জন্য জলে ঢুকে গেছে। Bureau Report, Chini Khorang. Sangrong sal horo Melagor Sojol Chomini ni kaisa phalnogo hapkha sikok. Laithanai taldok swkangno bini phalnogo hapjakmani sikok hwnwi sakha phalnokni nokphang Yusuf Nobir. Pha salphungo phalnok phiyoknani phaiwi bini phalnogo sikok hapmani ter mankha phalnokni nokphang Yusuf Nobir. Aboni yagulo Melagor thanao rohorkha koktwma. Bini phalnok bisingni kaisa gas cylinder no khobwi 25,000 ni manwi khwnwi twlangwi thangkha hwnwi sakha phalnokni nokphang. কালকে আমি তো রাত্র 10:30টা দোকান বন্ধ করে গেছি। বন্ধ করার পরে সকালে আরেকজনে যে একবার দোকান চুরি হয়েছে, দৌড়ে আইলাম, দেখলাম মাল, অনেক মাল নিয়েছে গা। কিরকম অবস্থা দেখছেন আসলে দোকানটা? মালটা তো অনেক টিয়ার মাল, অনেক প্রচুর মাল নিছে। মানে আয়াসেরা কিরকম দেখছেন? দরজা টরজা ভাঙা নাকি? দরজা ভাঙা, দরজা খোলা, সিলিন্ডার নিছে গা, ফরচুন তেলের পেটি নিছে, মানে বিড়ি সিগারেট নিছে, হলদি মরিচ। মানে দামি দামি যেগুলা জিনিস আছে। এটি লয়ে গেছে। কিরকম হইব ক্ষয়ক্ষতিটা আপনার দেখছে যে? তো 20-25 হাজার টাকা। মানে কিছুদিন আগে তো শুনছিলাম যে আপনার 6 মাস আগে আবার চুরি হয়েছে। আপনার দোকানে না? আগে আবার একবার চুরি হয়েছে। মানে কি বলবেন যে এতবার এত ঘন ঘন চুরি হইতাছে এই জায়গাটাতে আপনার দোকানে? এই জায়গাটা চুরি হওয়ার পেছনে নিরাল নিস্তব্ধ থাকে, বাড়িঘর নাই, প্রশাসনও সেই পরিমাণে আসে না। 12টার পরে যদি, 11টার পরে লোক পাইলে যদি একটু দুই একবার দৌড়ানি টৌড়ানি দিত বা আটকাইতো, তাহলে আমরা তাহলে সুবিধা হইলো, বা প্রশাসনের যদি এদিকে চক্কর দেয়, ভালো হইতো। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, taibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 50% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 7% ছাড় গয়নায় হীরের মূল্যের ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি সোনা ও হীরের গয়না কেনাকাটায়। সাপ্তাহিক লাকি ড্র, হীরক খচিত স্বর্ণ মুদ্রা, mega lucky draw, হীরের নেকলেস। শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। জুহি, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুহিমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে।